Baik, hari ini saya ingin menjelaskan secara ringkas satu bentuk falsafah pemikiran yang disebut sebagai fatalism. Baik, fatalism dalam bahasa Latin disebut sebagai fatum atau fatalis, yang bermaksud nasib ataupun takdir. Dan dalam konteks agama, fatalism juga disebut sebagai predestination. Dan maksud umum bagi fatalism ini merujuk kepada sesuatu keadaan yang berlaku dan kita sebagai manusia tidak mampu melakukan apa-apa ke atasnya. Dan jika diteliti, maksud fatalism ini mengaitkan unsur-unsur kepercayaan, takdir dan nasib dalam definisinya. Saya tertarik untuk menjelaskan istilah fatalism ini karena baru-baru ini, dikala kita sedang berhadapan dengan krisis pandemik COVID-19, tular satu video yang mana dalam rakaman video tersebut memaparkan seorang ketua menyuruh kepada jemaahnya supaya jangan sesekali takut kepada coronavirus, sebaliknya harus takut kepada Tuhan. Jadi, tindakannya ini seolah-olah telah membawa jemaahnya ke arah pemikiran fatalism. Biasanya, orang yang berpikiran sebegini akan cenderung untuk tidak melakukan apa-apa tindakan yang rasional. Mereka percaya bahwa sesuatu yang telah ditentukan oleh Tuhan, maka itulah yang akan berlaku. Jadi mereka hanya berlandaskan kepada takdir dan nasib. Jika diteliti, pemikiran fatalism ini banyak memesongkan maksud dalam ajaran agama mereka sendiri. Sebagai contohnya, jika kita merujuk pemikiran fatalism ini dalam konteks teologi ataupun dalam aspek keagamaan, pemikiran fatalism ini boleh dianggap terpesong. Merujuk kepada buku yang ditulis oleh Abdurrahman Haji Abdullah yang berjudul Pemikiran Islam di Malaysia, pemikiran fatalism ini boleh dianggap sesat. Dan dalam ajaran Islam terdapat dua aliran fatalis yang menggunakan pemikiran fatalism ini dalam ajaran agama mereka, yaitu Qadariyah dan Jabariyah. Dan dua aliran ini merupakan konservatif Islam yang ekstrim dan sesat. Dalam fahaman mereka ini beranggapan bahwa jika seseorang itu cuba untuk melawan takdir, mereka boleh dianggap bersalah dan berdosa. Sukar untuk menjelaskan bagaimana pemikiran fatalism ini boleh wujud. Ada teori yang mengatakan pemikiran fatalism ini boleh wujud disebabkan oleh penganut itu sendiri yang begitu taksub dan ekstrim sehingga menyalah tafsir maksud dalam ajaran agamanya. Ada juga teori yang mengatakan pemikiran ini boleh timbul disebabkan oleh kekuatan seorang pemimpin yang menyebarkan message dan pengajarannya kepada pengikutnya sehingga kan pengikutnya begitu taksub dan patuh. Ini sebagaimana yang dilakukan oleh Hitler ke atas tenteranya lah dalam menyebarkan fahaman neo-Nazi. Dan coba bayangkan jikalau Hitler juga adalah seorang yang berpikiran fatalism. Selain itu juga, pemikiran fatalism ini juga boleh dipengaruhi oleh daya penerimaan seseorang terhadap sesuatu yang berlaku. Sebagai contoh, dalam satu kajian case yang mana seorang ibu kehilangan seorang anak lelakinya dan anak lelakinya ini meninggal dunia disebabkan oleh pengaruh alkohol dan dadah. Bila ditanya mengenai keadaan tersebut, si ibu hanya menjawab, inilah yang telah ditakdirkan dan inilah yang telah ditentukan oleh Tuhan. Jadi jawaban si ibu ini seolah-olah dia berserah kepada Tuhan dan tidak melihat bahwa masalah tersebut adalah berpunca daripada kelalaian mereka sendiri. Jika dibandingkan dari segi keburukan dan kebaikan, pemikiran fatalism ini lebih menjurus ke arah keburukan. Kalau dilihat, pemikiran fatalism ini memberi kesan kepada daya motivasi seseorang. Sebagai contohnya, jika seorang itu seringkali gagal dalam melakukan sesuatu, berkemungkinan dia akan terjerumus dalam kancah pemikiran fatalism. Sebagai contoh, jika dia berulang kali gagal, maka lama kelemahan dia mungkin akan merasakan bahwa dia ditakdirkan malang. Jika dia berperasaan sebegitu, maka dia akan berpikiran secara tidak rasional dan menganggap bahwa dia ditakdirkan malang. Dan ini akan memberi persepsi dalam kehidupannya lah. Sukar sekali untuk seorang itu untuk bangkit dan bangun berusaha. Secara konklusinya, memang benar ada kalanya suatu takdir itu harus kita terima sebagai seorang manusia. Sebagai contohnya, bagi orang Islam, mereka beriman kepada qada dan qadar. Tetapi salah bagi seorang manusia itu jika menyerahkan seluruh hidupnya kepada nasib dan takdir, sedangkan suatu masalah itu berlaku dan berpunca daripada kecuaian dan kelalaian manusia itu sendiri. Lebih-lebih lagi, pada waktu ini kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 dan ambillah tindakan wajar dan rasional. Saya percaya setiap orang bertanggung jawab di atas perbuatannya di muka bumi ini, dan jika Anda gagal, bangkitlah berusaha dan jangan sesekali menyerahkan hidup Anda kepada nasib dan takdir.